JRBT sakri tlangjangmani 2500 vacancy ni multitasking staff group D Mia final merit list nokorka je borok rok o group D post o selection ongnai rok borok jotono no chung congratulation yapharu tei salane boro sal kwtang kwtang bwrwi khoroksa no lama o rompreka hadike salane moniti kisa kok norok naitongdi ani channel no paisa sal kwthang kwthang bwrwi khoroksa lama o footpath o romphraimani kaisa gothona kasaui phaikya o patimung patika Madhya Pradesh ni Ujjain sohor o romphrejaknai bwrwi 45 bosorni lamani manui hamya thumnai tei bono romphrainai wngkha 28 bosorni Lokesh mungwi khoroksa chwla bo o bwrwi no kaijaknani hinui propose khaimani pore bono chowk khariwi phegruwi lama o no footpath o bono rompreka thangtwi phaitwi lamatwi thangnai borok rok a tongmung nukphano kebo khoroksa thangwi mana khaliya kintu khoroksa borok amono nugui ulta se video tisaui social media rogo viral khai rwkha ulo oro phrejaknai bwrwi police station o phaiwi shikayat darj khaipaikya tai bono romphrainai Lokesh no police rok naitugui romkha tai naitugui tongo o patimung no nugui phano mana thangwi khaiya video khaiwi viral khai rwnai borok no bo hingke khwnai na din oro police rok tamo saka 3:30 बजे एक महिला थाने पर आके रिपोर्ट करती है कि हमारे साथ में दुष्कर्म की घटना कारित हो गई है। तत्काल ही महिला अधिकारी को बुला करके उसको सुना गया और वरिष्ठ अधिकारी की गई एफआईआर दर्ज में संबंधित महिला ने आरोपी लोकेश के नाम का खुलासा किया। तत्काल टीम बना करके लोकेश की तलाश में भेजा गया और कल ही एफआईआर दर्ज होने के 2 घंटे के भीतर हमने लोकेश को गिरफ्तार किया और tai koktumani bisingtwi saimangkha video viral khainai Mohammad Salim mungwi o borok no bo police rok romkha hinui chung jotono saimano Kolkata ni romphrejakmani patimung a patimung no dushi norokna bagwi chwla bwrwi jotono nokhorwi protest khalaimani kintu jefuru kaisa mokol bwskango mutai hai romphreijak tongmano khe kebo khoroksa thangwi mana khwnai kwrwi omo bai baksa borok rok hinui tongkha borokni thani borokni insani thwi thangkha hinui hingke norok ani video no chajak khai like tai share khai di ani channel no chajak khai subscribe khai di tebo kwtal kwtal video rok nainani bagwi।